Abu Taher. Gomcha. Tshika ku hembela vanhu boy. I ri album ya wena yi ba hinkwako lomu yi ba kwihi kwihi na hi la Giyani hi twi. Yi ba hi kwihi album ya wena? Nga confuse ti fan. Wait, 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 wait. I nga jahi a ni wait a hi beef. I ta hi beef wena. Hosi ya beef hi mina boy. Ta ku vavisa. Futhi a swi nga bohi ku ndzeni vulavula. No nyangatsa hi ku se i too much. We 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 we. A wu yimi ku vulavula. Yima March yi fika ni ta komba ku n'winyi wa beef hi mina. I ta na vuloyi bya mhana wena boy. I nga ti na vuloyi bya mhana wena mfana. Yi nga dlaya bawo hi matihlo hi mhaka vungenji. Ta ku vavisa Gomcha. I nga vulavuli ngopfu yima. Layisense ya beef se ni yi kumini. Leswi a nga byela vanhu i ku he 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 Joe a nge pfumeli ku post ditchinga. Ni kume layisense sweswi i ta ni tiva kahle. Ni bifa n'wana, ni bifa nsati, ni bifa hinkwaswo swa ka n'wina. A ni yi onha music wena. I ta ni tiva kahle. Xifufunuo, xingwiringwiri, xifufunuo, xingwiringwiri, xifufunuo. Khomelelani vafana va mina. Se nghena kwini n'wananga? Se nghena gaveleni.